Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning Oktoba shata 30 ya, Guptung ta 10 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna tishana tang madun sa wa na re. Sinpraw ginwang ginjaw hkamja dap magam gun ni, hkamja dap magam bungli hte seng ai hkamja lam jahpan tarang gawn hkang sang lang hpawng galaw ai lam nga ai. Zuphpawng hpe Oktoba shata 28 hte 29 ya shani, lahkawng ya galaw ai rai nna, hkamja dap magam bungli hte seng ai jahpan tarang ni hpe jep joi madi madun, shading sharai, sang lang hkat ai lam ni galaw sai re lam, Sinpraw ginwang ginjaw ningtau hkamja du Sarawun Tangbau Zau Lum tsun ai. Hpawng lamang hta Sinpraw ginwang ginjaw ningtau hkamja du hte rau, ginwang de na si rung, si jaw gawk de na hpa-awn tsang ni yawng marai 31 sa du shang lawm, bawng ban la lu sai lam matut chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw ginra kata hta si rung, si jaw gawk yawng 13 nga ai rai tim, hkawm sa hkawm wa yak hkak ai buga mare kahtawng ni hte hpyen yen dabang ni mung nga ai majaw, hkamja dap magam gun ni gaw mobile ladat hte mung shawa ni hpe sa du kawan, si gawn lajang ai lam ni mung nga ai re lam shi saw lang yaw yung tang madun da ai. Danai Jinghpaw Wunpawng hte Laili Laika Hpung kaw nna, Tumba Tum Sharin Wungkat hpe Oktoba shata 14 ya shani kawn, 30 ya shani du hkra hpaw sharin ya sai lam nga ai hpe, Dunghking Hpung na lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Tumba Tum Sharin Wungkat hpe Danai Chyaru Manau Wang kaw hpaw sharin ya ai rai nna, Tumba hpe tum sharin ai sha n-ga, galaw shachyaw sharin ai lam ni mung lawm ai re lam, Dunghking Hpung na lit nga ai salang langai ya na zawn tsun dan ai. Law sharin ai hte ndai hpe ga hku shachyaw ai, ga hku shakap ai, ga hku na ndai hpe dum ai ngu ai re majaw gaw, nhtoi gaw i gaw na ai. Rai timung, anhte ndai hpe gaw kyem lung ai hkrang kadat hku na, anhte Chyaru Manau Wang kata gaw kyem shang ai hku na di nna, ndai nhtoi 15 ya tup chyaw let, ndai dum chye hkra ngu ai masing hku na galaw sa wa ai hku rai nga ai. Tumba ngu gaw manau poi lamang ni hta, chyingbau shup sheng ni hte rau dum ai baw madum hpan mi rai nna, ndai Tumba hpe dum chye ai masha n nga wa ai majaw, ndai Tumba hpe htawm hpang na kashu kasha ni n hten n mat hkra, kyem rem, jai lang akyu jashawn lu na matu sharin ya ai wungkat mung re nga nna, Dunghking salang wa tsun sang lang dan ai. Wungkat hta, Makaw mare, Tingkawk mare hte Danai mare na ramma ni hte asak ram ai ni marai jahku sa du sharin hkam la lu sai lam matut chye lu ai. Danai Dunghking hte Laili Laika Hpung ni gaw, Jinghpaw Wunpawng Dunghking n hten n mat na matu, nai wa sai ten hkan mung, nau shawng shawng sharin lamang, Dunghking maka shachyen shaga lam, makit mahkai, numhpyi shalip bawn, numwawn numla, shali shaka ni hte seng nna mung, dingyang sharin shalat ya nga dingyang re lam shi saw lang yaw ayung tang madun da ai. Mandalay ginra Letpanla mare hta Myen hpyen gumshem hpung ni kaw nbungli bawm jahkrat gasat ai a majaw, ma kaji langai hte mung masha marai lahkawng asak si sum mat ai lam chye lu ai. Ginra makawp maga hpung ni up hkang nga ai Indo myu kata Kawlin hte Winto mare ni hta Myen hpyen ni kawn hpyen n-gun htu jat nga dingyang re. Magwe ginra, Palukku ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpung lahkawng garan nna n-gun kaba hte htu shatut wa ai majaw, ginra mung shawa ni hprawng koi yen nga ai lam chye lu ai. Sagaing ginra Kata myu hta kata na Nyaung Hkye Dauk mare hta nbungli bawm hkrat kapaw ai majaw, mung masha marai manga asak si sum nna, dum nta nkau hten za mat ai lam na chye lu ga ai. Laisa TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.